Merhaba arkadaşlar, Orijinal Su kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle demir döküm Nepto kombi F1 hatası veriyor ve hiçbir şekilde F1 hatasından çıkmıyor. Sıcak suda, petekte çalışmıyor. Arkadaşlar bunu öncelikle bu sorunun neden kaynaklanır onu söyleyelim. F1 aşırı sıcak uyarısıdır. Genelde alttaki filtreler tıkandığında yapabilir. Pompamız çalışmadığında, sıkıştığında yapabilir veya sensör sebepli hatalar verebilir. Bunu öncelikle kombiye müdahale etmeniz için elektrik kapatıp şu şekilde elektriği kapatıp müdahale etmenizde fayda var. Bunun altında 2 tane vida vardır. Bunu söktüğünüzde bu kapak çıkıyor. Hemen çıkaralım. Evet arkadaşlar, kapağımızı söktüğümüzde bakın bu şekilde bir görüntü bu şekilde. Burada kontrol ünitemiz var. Bunu da aşağı çektiğinizde bu şekilde açılıyor. Arkadaşlar ilk F1 hatası verdiğinde hemen pompayı açıp şöyle yapalım. Hatta açalım bunu. Elektriği açmamız gerekiyor. Çünkü pompayı kontrol etmemiz lazım çalışıp çalışmadan. Elektriğimizi açtık. F1 hatası verdiğinde arkadaşlar şurayı açarak evet, sola doğru çeviriyoruz pompayı. Biraz su gelmesi normaldir. Pompanın içinde su olduğu için hafif su akar. Bunun akması gayet normal. Endişelenecek bir şey olmadığını gösterir. Bakın arkadaşlar, pompanın şurada mili vardır. Bu dönüp dönmediğini bakmanız gerekiyor. Ben hemen flaşı açıp bakalım. Evet, pompa sıkıştığında bakın şu mil dönmüyor. Bunu bir tornavida yardımıyla arkadaşlar yol verdirmeniz gerekiyor. Yani bir ilk hareketi yaptırmanız gerekiyor. Bunu ilk hareketi yaptığınızda pompa dönmeye başlar. Milin döndüğünü görürsünüz. Şu anda biz hatayı düzelttiğimiz için hemen devreye alalım. Bakın. Bakın mil şu anda dönüyor. Bunu yol verdiğinizde çalışması gerekiyor. Fakat yine çalışmayabilir. Pompayı hareket ettirdiniz, yine çalışmıyor. F1 hatası hiçbir şekilde gitmiyorsa arkadaşlar, burada hala F1 hatası veriyorsa şu kapağı da açmanız gerekiyor. Evet, onu da birlikte şu şekilde kapatalım bunu. Hatta açık kalsın. Bunu arkadaşlar bilmeyen, ilk defa yapacak veya hiç anlamayan arkadaşlar müdahale etmesin, kombi servisini arayarak buna müdahale etmesinde fayda var. Elektrik çarpımı, herhangi bir iş güvenliksel sorunu yaşayabilirsiniz. Öncelikle şu kapağımızı takalım su gelmesin diye. Evet, şunu takalım, su akmasın boşuna. Evet, şu an bunu kapadık, boşuna su akmasın. Şunu da çıkaracağız ve müdahale edeceğiz. Evet arkadaşlar, F1 hatası hala burada gitmiyorsa bakın burada bir tane tuş vardır. Herhangi bir sigorta gibi. Bunu parmağınızla bir kere bastırdığınızda buradaki F1 hatası gider. Pompaya da yol verdiğiniz için ısınma, petek sorunu ortadan kalkar ve kombi devreye girer. Şu anda biz bu işlemi yaptık. F1 hatası veriyordu ve şu anda kombi normal çalışmaya başladı. Fakat bu işlem sonrası sıcak su vermiyor. Yani peteğimizi şu an kapatalım. Sıcak suyu açtığımızda sıcak su vermiyor. Bak, kombi ateşleme yapmıyor, sıcak suyu almıyor. Bunun da sebebi burada akış türbünü vardır. Arkadaşlar burada çeşmeyi açalım, sıcak suyu. Bakın sıcak suyu açıyoruz. Herhangi bir açık olmasına rağmen ateşleme yapmıyor. Bunun sebebi de akış türbünü vardır arkadaşlar burada. Bu akış türbünü arızalandığında suyun aktığını anlamadığı için kombi ateşleme yapmayacaktır. Bunu birlikte değiştirerek sıcak su gelip gelmediğini birlikte göreceğiz. Evet, bunu sökmeniz için arkadaşlar öncelikle şalteri kapatın. Şurada sensör kısmı vardır. Şunu da hemen çekelim şuradan.
Evet, şunu çıkardık arkadaşlar. Bu okuyucu kısmı. Diğeri de türbün geçer. Bunu bir anahtar yardımıyla bir kurbağacık benzeri bir anahtarla acele etmeden bunu açmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde anahtarla açmanız gerekiyor. Şu anda döndürüyoruz bunu. Bu işlemi yapmadan suyun basıncı, kombinin basıncını bakalım. Arkadaşlar bu işlemi yapmadan bakın su basıncı 1,5 bar. Bunu boşaltmanız gerekiyor. Su basıncı nasıl boşaltılır? Peteklerden hava almadan. Arkadaşlar öncelikle birinci kural, temiz su vanasını kapatın. İkincisi, basma musluğunu açın. Bakın basma musluğu sonuna kadar açıyoruz. Basınç hala düşmüyor. Buradan çeşmeden sıcak su kısmını açıyoruz. Su basınçsız bir şekilde su gelecek. Ve bakın burada basıncımız yavaş yavaş düştüğünü göreceksiniz. Bu şekilde basıncımızı düşürüp daha sonra müdahale etmemiz gerekiyor. Bu kombiye müdahale edeceksek. Şu anda su basıncı sıfırlandı. Yine şalteri kapatıyoruz. Sökme işlemimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki türbünü bu şekilde acele etmeden bir alt bir üst şekilde sökebilirsiniz. Şu an söktük. Evet arkadaşlar, bakın bu orijinal türbün 0. Bu da içindeki çıkan türbün tamamen erimiş, aşırı F1 hatası verdiği için, aşırı derece ısındığı için türbün kanatlarını eritmiş ve şu anda suyu ölçemediği için sıcak suyu çalıştırmıyor. Büyük ihtimal bu parçayı taktığımızda farklı bir sorun yoksa kombimiz sıcak suyu tekrar vermeye başlayacak. Evet, bunu şu şekilde arkadaşlar. Tabii türbünün içinde kırılan parça varsa, herhangi bir şey varsa arkadaşlar, bakın elektriği muhakkak kapamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Elektrik kapalı olması gerekiyor. Bir el yordamıyla içinde herhangi bir parça var mı? Bunu kontrol etmenizde fayda var. Şu anda bu eridiği için büyük ihtimal burada sorun görünmüyor. Ama parça varsa, kırılan parça, bunu çıkarmanız gerekiyor. Şu anda bizde öyle bir sorun olmadığı için buradan biraz su vererek, şu suyu açarak biraz buradan su verebilirsiniz. Su gelip parçayı ittirebilir ama şu karta su gelmemesi gerekiyor. Dikkat edin. Evet, parçamızı takıyoruz. Evet arkadaşlar, türbün, akış türbününü el yordamıyla takıp daha sonra tornavidayla, kurbağacıkla yavaş yavaş acele etmeden bir aşağı bir yukarı yaparak taktık. Bunu yaptıktan sonra burada bir de okuyucu kısmı vardır. Bunu da yenisiyle değiştirdik. Bakın eskisi burada. Yenisiyle değiştirdik set olarak. Bunu buraya takıyoruz. Evet, oturuyor zaten yuvasına arkadaşlar. Bu şekilde taktığımızda tekrar suyumuzu basıp şalterimizi açıp sıcak su verip vermediğini birlikte kontrol edeceğiz. Evet, parçamızı taktıktan sonra arkadaşlar kombiyi açıyoruz, şalterini. Bunu açıp sıcak suyu buradan açmıştık, kapatıyoruz. Daha sonra buradan 1,5 bara, evet 1,5 bara bastıktan sonra arkadaşlar burada su basıncı basıp burada da 1,5 barı görmeniz gerekiyor. Bakın basınç yükseliyor. Evet, 1,6'ya geldi. Basıncı getirdikten sonra arkadaşlar sıcak suyu açalım. Tekrar sıcak suyumuzu buradan açıyoruz. Çalışmıyordu. Şu anda bakın kombimiz akış türbünü devreye girdiği için biraz sonra ateşleme yapacak. Evet, kombim şu an sıcak su modunda çalışıyor. Yoğun bir şekilde çalışıyor. Sıcak suyun gelmeme sebebimiz akış türbünü eridiği için aşırı sıcaktan F1 hatası yüzünden sorun yapıyordu. Bunu değiştirdik ve sensörünü, şu yeni üzerindeki sensörü değiştirerek şu an sorunu çözdük. Kombi sorunsuz olarak çalışıyor. Abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.